Amen. Lokuqala siza kulifumana kwiincwadi zikaLuka, nguLuka chapter 23. Amen. Ivesi ku-34. Amen. Ilizwi lokuqala ndifuna namhlanje solifumana kwiincwadi zikaLuka, nguchapter 23. Ivesi phaa ku-34. Ibe phezantsi ngu-10:23. Ilizwi ke lithi uYesu, lithi wathi ke uYesu, "Bawo, baxolele kuba abayazi into abayenzayo." Lima apho ilizwi lethu lanamhlanje. Ngokomamela kwam kweli lizwi ingathi lisaqhubekeka ngento yayizolo. Lisaqhubekeka ngezehlo ezehlele uYesu. Amen. Kuba kuyenzeka apha kubomi bukaYesu ebesithi uyanceda umntu. Kanti ngapha abaFarisi behlele bemgxeka. Amen. Kuba ke kuyenzeka into yokubana agxekwa hleze ngabantu abangaphandle enkonzweni. Hallelujah. Ugxekwa ngabantu abafundileyo. Amen. Ugxekwa zizikhulu. Amen. Ugxekwa ngabaFarisi. Hallelujah. Ngabazalwane. Amen. Kaloku nje ukuze agwetywe uzogwetyiswa ngabaFarisi. Hallelujah. Kuba ke kuyenzeka nakwinkonzo ebisikuyo izolo sibonile into yokubana ibe ngabaFarisi ababangele uba uYesu agwetywe. Hallelujah. Ngoku kwenzeka ke namhlanje kwathiwa kuyathathwa kusiwa eGolgotha. Amen. Nalapho endleleni eya eGolgotha kuyenzeka into yokubana bayamnyukutya. Amen. Ngapha uyabethwa, ngapha imivumo. Hallelujah. Kuba ke ebesetshilo uPilato wathi mna wam umsebenzi kumohlwaya. Hallelujah. Naye umohlwayile ngezolo kodwa abantu bathi simfuna emnqamlezweni. Hallelujah. Kaloku nje le ndithi zange simamkele uYesu thina aba bantu hleze babekhona ngelaa xesha. Amen. Kuba kaloku yena uYesu abesithi uzolungisela abantu kanti abantu abamamkela ngelaa xesha. Amen. Nam ndizocela ke ngoku loo mandla into yokubana intoba uYesu ndimamkele ngeendlela zonke. Amen. Ndingathi kuthunyelwe umntu kaNkulunkulu nam ndimtyhale ngaphandle ndifane nabaFarasi. Amen. Kuba kuyenzeka abaFarasi akuthethi uba iBhayibhile abayazi, bayazi kusuka ekuqaleni uyotsho ekupheleni. Amen. Kodwa nakaloku nje uthi nangona uYesu sele ebethelela namhlanje. Amen. Ilizwi lakhe liyatsho lithi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Hallelujah. Kuba ngokwabo bebecinga uba hleze le mfazwe bayilwayo imfazwe hleze yomzimba. Amen. Eyokubana hleze kasimbuleleyo uYesu hleze akho linophinde liqhubekele. Hallelujah. Kanti ngokuthunywa kukaYesu uYesu uyazile into yokubana uba akalunamntu uzowulwa udabi noSathana. Amen. Apho uzonqoba uSathana akazange amlwile. Amen. Kaloku nje uba ubhishophu ndithi nam ndizocela loo mandla. Amen. Into yokubana ndingaziboni iinto zikaNkulunkulu ngeliso lenyama. Hallelujah. Ndizibone ngeliso lomoya. Awethu akekho njengawe Saboku, umsebenzi wakho wasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Ilizwi lethu lesibini likaYesu xa ebethelelwa emnqamlezweni. Amen. Salifumana kwincwadi kaLuka isahluko sama-23. Amen. Ivesi ngama-43. Amen. UYesu wathi kuye, "Inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eParadisi." Amen. Xa uYesu ebethelelwa Amen. emnqamlezweni, Amen. ufela athi izono zam nawe. Amen. Uthi, "Inene, inene ndiya kuba nawe eParadisi kaBawo." Amen. Uthi uYesu, bazali, xa uhlali endlwini yakhe, umthwalo uwalula. Amen. Yizani kum Amen. imithwalo yenu, ngoba nina nisindeka. Amen. Musani ukuzithwalela imithwalo yenu. Amen. Ngoba inene ndiya kuba nawe athi eParadisi. Amen. Amen. Namhlanje uYesu ufela athi izono zethu. Amen. uYesu uthi utata ngubani na onomncama umntwana wakhe? Amen. Asinakumncama. Amen. Akho mntu unomncama umntwana, kodwa uThixo wamncama uYesu. Amen. Ngoba makazofela mna nawe. Amen. Ukuze sixolelwe athi izono zethu. Amen. Uthi ngale mini yanamhlanje wanga uThixo angatshintsha impilo yam. Amen. Athi xa uYesu exoxa amatyala, Amen. axoxe athi ahambe nezono zam. Amen. Namhlanje athi Amen. ngale mini bonakale uThixo etyhilela zonke izinto, zonke iindlela zam zibe right. Amen. Ndihambe kancane mama endleleni, Amen. ndingangxami, Amen. ndingatyi konke apha endleleni, ndibe ngumntwana kaThixo, ndifane noYesu. Hallelujah. Awethu wasezulwini, asimbolanga ufana nawe. Yesithathu. Amen. Sawufumana kwincwadi kaYohane. Amen. Chapter 19. Amen. Kuverse 26. Amen. Kuya kuverse 27. Amen. uYesu ngale mini Amen. uva iintlungu. Amen. uYesu ngale mini Amen. uyabethelelwa emnqamlezweni. Amen. Uthi uYesu xa ejonga Amen. afumanise uba ngaba ixesha lakhe liphelile. Amen. Athi xa ephosa amahlo ezantsi Amen. abone usizana olungunina. Amen. Maria. Amen. Aqonde ukuba ixesha lakhe seliphelile. Amen. Yazi uba umama onguMaria Amen. ndizamshiya nabani na? Hallelujah. Wayezazi yena uYesu ukuba ngaba in fact uYesu uyaleza unina uYohane. Amen. uYesu uthetha ngoYohane. Amen. Uthi nyana nango unyoko. Amen. Ukuba ngaba sawukhumbula kakuhle. Amen. Ilizwi lakhe lokuqala uYesu. Amen. Uthe bawubaxolele xa ndizawubuyela kancinci, bawubaxolele. Amen. Waze xa eqala uvula umlomo. Amen. Waze wavala wathula. Amen. Umzuzwana. Amen. Ngoba uYesu ebesithi ngalizwi ngalinye agqiba ulithetha, Amen. athule. Hallelujah. Kodwa uzumqaphele lizwi ngalinye agqiba ulibeka, Amen. liyavakala. Hallelujah. Ngokothetha. Amen. Lavakala kwilizwi lesibini ibhatha lisithi, Amen. uze undikhumbule wakulungela. Hallelujah. Wavakala uYesu esithi kwanamhlanje, kwanamhlanje. Amen. Kwana weparadesi. Amen. Ngoku uYesu Amen. uthetha noYohane, Amen. uyaleza unina Amen. uYohane. Amen. Uthi xa ethetha nonina, uthi mfazi nangu unyana wakho. Amen. Mfazi uYohane, unyana nangu unyoko. Amen. Igama elithi mfazi Amen. ngokwabaJuda Amen. ligama elingafane lisetyenziswe noxa nje xa unolisebenzisa apha kuthi ungafumanisa ngaligama apha elingathi uthetha into esegameni. NgokwabaJuda xa usithi mfazi Amen. uthetha ngomama ondilisekileyo, uthetha ngobubele, ubonakalisa uthando ngokwabantu. Ngoko ke uYesu, uba ngaba singakhumbula kakuhle, Amen. abantu baphelwe iwayini Amen. eKana kwelaseGalili. Hallelujah. Waphakama umama uMariya waya kuYesu. Amen. Wafika kuma kuYesu wamchazela wathi abantu baphelelwe iwayini. Hallelujah. Wathi impendulo kaYesu ngelo zwi lobubele, Amen. waqamphendula wathi, mama, yintoni na ikum nawe? Mfazi, yintoni na ikum nawe? Ewe Nkosi. Uphinde umve uYesu lisetyenziswa eli lizwi xa wayengena etempileni eza kubhaptizwa. Hallelujah. Uthe xa enantsika apho indoda enkulu ekuthiwa nguSimon, xa eza kubhaptizwa uYesu, Hallelujah. Amen. yathi, umndulule umkhonzi wakho enoxolo. Ewe Nkosi yam. Mfazi, nawe ubomi bakho Amen. bakutyhutyhwatyhutyhwa lihlele. Amen. Ihlele lakutyhutyhwatyhutyha ubomi bakho. Amen. Apho ke eli lizwi livakalisa liyavakala uba eli lizwi alolizwi elirhwequ, alolizwi lirhwequ xa kuthethwa ngomfazi. Amen. Xa ndiphinda ndiqhubekeka ngeli gama lithi mfazi, Nkosi yam. uYesu into azama uyibonakalisa apha, Amen. uzama ukuvala phakathi konyana nomntu ongumama. Hallelujah. Lukhona udonga ukubonakala uba luyopheka. uYesu uvala lo donga ubonakalisa into yoba masibathande abazali bethu. Hallelujah. Sibathande oomama bethu. Amen. Oomama bethu basithande thina. Amen. Ndizawucela.